Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob zoo rau hnub tshiab os, hnub no tuaj mus ua si, coj me nyuam mus ua si na. Nej los nrog peb mus ua si os, kuv peb sib caum peb ua si rau pem Xoom Pha Thoo na no. Cov me nyuam yaus tuaj ua si tab tom lawv tuaj, cov me nyuam tub hluas lawv tuaj ncaws npas ua si hauv thiab. Neb noj ob hnab zoo ib yam xwb los? Yog ob hnab zoo ib yam ces tsis noj ib hnab kom tas tso lauj, yog li os. Cov neeg tuaj ua si zom zaws no. Hauv no lawv cov me nyuam tub hluas tuaj ncaws pob ua si. Coj pub phab nai mas. Peb tuaj ua si na. Coj me nyuam yaus tuaj ua si. Hauv no yog qhov chaw tso nyuj sib nraus hauv no. Txog caij tso nyuj sib nraus ces lawv coj tuaj tso rau hauv npos no. Ntawm lawv qhov chaw no muaj chaw tso nyuj sib nraus thiab muaj chaw ntses pob thiab chaw ua si tib si na. Tuav lawm, cov tom no yog pob cws, cov no yog pas mws. Los peb noj ua ke nawb. Peb cov niam txiv tub xwb, peb cov niam txiv tub peb tuaj noj ua si. Niag mos koj txhob noj pab kuv xav na. Tag kis koj yuav mus kawm ntawv lawm. No na, los peb noj ke, noj cov pas mws ua ntej. Qab tiag. Puas qab? Qab. Kuv mus twg los muaj ntej. Txoj tes cag kuv. Txoj tes cag. Txoj tes tiag. Txoj tes. Kuv cag cag me. Pov rau ntawm ib sab ko, ib sab tso twb hauv ko. Txais txais ob tais ko. No lauj. No neb na, neb noj ob tag qhaub phav neb ko. Los. Noj ntxuav tes no. Los, noj yuav noj ntawd tsis noj na. Yog tub tsis noj ces noj, noj rau, noj rau. Ntxawm koj noj qee kho koj noj rau ntxhais noj tag npaum li. Noj mov tsis qab li os, tsis kam noj li os, không npias. Tus ab ntxhais no mas nyiam tas tas li, tsis noj kom tsau mas niag. Ib no lawv tsau tas tseem ib niam tub no tseem kheej, niam tub tsis tau tuaj noj dua. Tsis noj. Noj zoo, noj zoo, noj zoo kom tsis tsau plab li mas ni na. Koj noj tas tais ko ces koj loj kiag lawm. Mob ne. Cov me nyuam tsev no lawv ua rau cov neeg tuaj zaum haus dej haus cawv, haus npias noj ub noj no. Lawv xa khoom los noj ces lawv zaum ua no, cov niam tsev no lawv tuaj ua si coob kawg. Noj peb caug ces lawv noj rau saum no. Noj peb caug ces lawv noj rau saum no, pov pob rau tom no.